Kardom don marli, pini lethot ako bangso video bonai chu laba pini a-vlogs abangke rong arat pen tovar kachehalat. Mane phurui sangman chetong na lapen non barikha apor arve jang apor mate di lasi phurui sangman chetong na lasi kedo kedamji jangvir ning pusi non rong arat pen bang koi thomkep bak do arat pen non tovar kesoilo pini abangke. Lasi pini a-video abangke langmepikji, arat do prat lasi nanglangdun non don marli de ha. Tovar lo, la mane rong lo, rit kedam atovar, rong kedam atovar, lalo chehalat lasi phurui sangman chetong na pusi rong arat pen kapangthailo. Avedetlo di, arni khor heba. 1.5 kg. Non ke cholok lile ha. Wah. Don marli arni khor ta ba do thai ave de. Guni. Da, da le, livar kan pu da, da. Tolong le dam da. Ha, tolong. Oh, labangke robor bagan lo don marli. Ha, robor lata isi akhe asai lo. Lata choklem chepaduklo pulote. Longlo ningkan throksi nerkep bak choklem chepaduk lo, para ke. Aphek abang choyor longpo. Ba arni khor he. Itim katang nak he, yura. Solo lo ma. Ini funny ma funny na? Funny lo. Very dangerous lo. Very dangerous de. Very khatra. Very khatra. Very khatra tho don marli. Enjoy ma? Enjoy do. Funny de. Funny tan pini. Pini kam klem funny dung do. Funny tan pini. Kelak soli lo. Kelak soli la. Kanang lita de. Si. Biasa de yo. Itim na cek ko yo dulu. Guys tu. Funny peklo guys. Pini ke. Funny tan lo. Neli channel kelang arat do-an aphan choro parlo. Lasi non watch time abang plengple chelang. Watch time abang nangpaplengdunpo pusi ning chethelo. Lasi non abangke suti telang, arni ingsamlo sitame suti telang ingting soplo ta ho. Lasi non sodak abangke panpelo athe la nangkedunde atum ta dokok, ladak sodak pen abangke adenglo tho, non nelitum abangke ho aphrangsi nangklem damthupo. Lasi jongsi neli channel jongsi subscribe kelang pulote subscribe ikpo pusi ning chethelo. Non ephrang sitame mesen mesen video sitame nanglitum thekpon longji. Lale ha. Non abangke suti bo pola nelitum ta, lasi choro parlo de ho.